ሰላም የዚህ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች በዛሬው ዕለት ደግሞ ኢኮኖሜትሪክስ ቻፕተር 1 ፓርት 2 የምናይ ሆነ ማለት ነው። ፓርት 1 ፓርት 2 ስናይ እንግዲህ ታይፕስ ኦፍ ዳታ ፎር ኢኮኖሜትሪክ አናላይሲስ ኢኮኖሜትሪክ አናላይሲስ ለመስራት ምን አይነት ዳታዎችን እንጠቀማለን፣ ምን አይነት ታይፕ ኦፍ ዳታ አሉ የሚለውን ስናይ the first one is time series data. Time series data የሚባል አለ is a collection of observations or behaviors for a single subject or entity at different time interval over years or time ነው። ታይም ሲሪስ እንግዲህ ከስሙ እንደሚነግረን ታይም ሲሪስ ማለት በታይም ቅደም ተከተል ማለት ነው ራይት። ስለዚህ አንድን የሆነ ኤንቲቲ ሊሆን ይችላል ወይም የሆነ ሳብጀክት ወይም የሆነ ጥናት የምናደርግበት ዙሪያ ላይ ያንን ኦቨር ይርስ ወይም ኦቨር ታይም በየጊዜው የምናጠናው ከሆነ ምን ይባላል ማለት ነው ታይም ሲሪስ ዳታ እንለዋለን ራይት። the other one is cross sectional data ነው right. Cross sectional data, that is a data on one or more variables collected at a point in time right. አንድ ወይም ከዛ በላይ የሆኑ ቫሪያብሎች በምስናጠና በአንድ ታይም ብቻ በአንድ በሆነ ስፔሲፊክ ታይም ላይ ከአንድ በላይ የሆኑ ወይም አንድም ሊሆን ይችላል ከአንድ በላይ የሆኑ ቫሪያብሎችን ስተዲ በምናደርግበት ጊዜ at specific time ማለት ነው right. ይህ cross sectional data እንለዋለን። the other one is pooled data. Pooled data is a cross sectional observation collected over time but the units do not have to be the same right. እዚህ ጋር ነው cross sectional observation ናቸው ግን over time ነው that means over time ነው collect የተደረጉት። the other one is longitudinal or panel data is a special types of pooled data in which the same cross sectional unit or family or firms is surveyed over time. that means ይህ ምንድነው አንድ የሆነ specific entity ኦቨር ታይም ነው ስተዲ የምናደርገው። ይህንን በኤግዛምፕል ስናይ ለምሳሌ ታይም ሲሪስ ከሆነ ለምሳሌ እዚህ ኮመርሻል ባንክ ኦፍ ኢትዮጵያ ነው አንድ ኢንቲቲ ብቻ ነው ራይት ግን ኦቨር ይርስ ነው ያጠና ነው ኦቨር ታይም ራይት በተለያየ ጊዜ ነው ያጠና ነው ጥናት ያደረግንበት ራይት። ይህ ምን ይባላል ታይም ሲሪስ ምክንያቱም ታይም ሲሪየስሊ ነው ራይት። and also it's the collection of observations for a single subject ኮመርሻል ባንክ ኦፍ ኢትዮጵያ ማለት ነው or entity at different time interval ነው ስተዲ ያደረግነው ማለት ነው። so example of time series data እንግዲህ ልክ እንደዚህ በዚህ አይነት መልኩም ልንገልጸው እንችላለን ራይት። እነዚህ ኢንቲቲዎች ናቸው የተለያየ ኢንቲቲዎች ከሁለት በላይ ኢንቲቲዎች ሊሆኑ ይችላሉ no matter but ስተዲ የምናደርጋቸው ግን over years ነው over time ነው ራይት። ይህ ምን ይባላል time series data እንለዋለን ማለት ነው። so cross sectional data ምንለው ደግሞ ምንድነው is a data on one or more variables collected at a point in time አንድ ወይም ከዛ በላይ የሆኑ ቫሪያብሎች በሆነ ስፔሲፊክ ታይም ላይ አንድ የሆነ ሰዓት ጊዜ ብቻ ነው የምናጠናቸው ማለት ነው ራይት። ፎር ኤግዛምፕል እዚህ ጋር ስናይ ለምሳሌ የተለያየ የባንክ አይነቶች አሉ ብዙ አይነት የባንክ አይነቶች አሉ። እነዚህም ባንኮች ምንድነው በሆነ ስፔሲፊክ ታይም ብቻ 2014 ብቻ ነው 2014 ላይ ያላቸውን የብራንች ብዛት ነው ያነበብነው እንትን ያለ ስተዲ ያደረግነን ማለት ነው ራይት። ሶ ስፔሲፊክ ታይሙ ስፔሲፊክ ነው የተለያየ ኢንቲቲዎች ናቸው ራይት። ሶ cross sectional data is consist of a sample of just individual or households, firms, cities, status, countries or other units taken at a given point in time right. በሆነ አንድ የሆነ ሰዓት ብቻ ነው ጥናት የሚደረገው ማለት ግን የተለያዩ ኢንቲቲዎች ሊሆኑ ይችላሉ። በዚህ ወይም መግለጽ እንችላለን ማለት ነው cross sectional ዳታ ማለት ነው የተለያየ ኢንቲቲዎች ይኖራሉ እዚህ ጋር የተለያየ ኢንቲቲዎች ይኖራሉ። ሶ ኦብዘርቬሽን ያደረግንበት ኦቨር ታይም ነው ማለት ኦቨር ታይም ነው ኦብዘርቭ ያደረግናቸው ማለት ነው። እዚህ ጋር ኦብዘርቭ ያደረግናቸው እያንዳንዳቸው ግለሰቦች ይኖራሉ ማለት ነው። ሶ በዚህ መልኩ መግለጽ ይቻላል። ፑል ዳታ የምንለው ደግሞ ምንድነው የሁለቶች የክሮስ ሴክሽናልም ሆነ የታይም ሲሪስ ዳታ ቅልቅል ነው ማለት ነው ፑል ዳታ ራይት። እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው ታይሙ ኦቨር ታይም ነው ማለት ነው የተለያየ የሰዓት ጊዜ ነው። እንዲህ ደግሞ የተለያየ ኢንቲቲዎች አሉ ራይት የተለያየ ኢንቲቲዎች አሉ ማለት ነው። በዚህ ወይም ፑል ዳታ ኤክስፕረስ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። እንዲሁም ሎንጊቱዲናል ዳታም አለ ማለት ነው። ሎንጊቱዲናል ኦቨር ታይም ነው there is different entities right. Longitudinal data or panel data is special types of pooled data in which the same cross sectional unit right say family or firm is surveyed over time right. እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው ባንኮች ንብ ባንክ ለምሳሌ በ2017 በ2018 በ2019 ጥናት ተደርጓል ንብ ላይ right አንድ የሆነ ስፔሲፊክ
ኢንቲቲ ኦቨር ታይም ምን አድርገናል ማለት ነው ስተዲ አድርገናል። እንዲሁ ደግሞ ሌላ ዲፈረንት ኢንቲቲዎች right ኦሮሚያ ኢንተርናሽናል ባንክ ዲፈረንት ኢንቲቲስ they are studied over time ስለዚህ የሁለቱ ቅልቅል ነው ማለት ነው right so በዚህ ወይ ተረዱት so the other one is qualitative and quantitative variables right qualitative and quantitative variables quantitative variable ናቸው ምንድናቸው በቁጥር ኒውሜሪካል ፎርም ኤክስፕሬስ ምናደርጋቸው በቁጥር መግለጽ የምንችላቸው ኳንቲታቲቭ ናቸው ኳንቲታቲቭ ቫሪያብሎች ደግሞ በቁጥር የሚገለጹ ቫሪያብሎች ደግሞ ምን ይሆናሉ ወይ ዲስክሬት ወይም ኮንቲኒዩስ ሊሆን ይችላል right ዲስክሬት ምንላቸው በናቹራል ናምበር ምንገልጻቸው 1 2 3 እያልን ምንገልጻቸው ናቸው ኮንቲኒዩስ ቫሪያብል ምንላቸው ደግሞ ምን ሊሆን ይችላሉ በዜሮ ነጥብ በፍራክሽን ምናምን just ሊገለጹ የሚችሉ ናቸው ለምሳሌ 0.1 2 3 ወይም 3 4ኛ 5 6ኛ ላይክ እንደዛ ከሆኑ ኮንቲኒዩስ ናቸው right እንደዛ ኮንቲኒዩስ ይሆናል ዲስክሬት ማለት ግን ናቹራል ናምበር 0 1 2 3 እያልን በናቹራል ናምበር ኤክስፕሬስ ምናደርጋቸው ዲስክሬት እንላቸዋለን ማለት ነው right and qualitative variable ምንላቸው ደግሞ አሉ qualitative variable ምንላቸው ደግሞ maybe ordinal ወይም nominal ሊሆኑ ይችላሉ right ኦርዲናል ማለት በኦርደር ልናስቀምጣቸው ምንችል ለምሳሌ እነዚህ ፈርስት ሰከንድ ሰርድ እያለ ምናስቀምጣቸው ማለት ነው ኦርዲናል በኦርደር መቀመጥ የሚችሉ አይነቶች ወይም ራንክ የሚሰጣቸው ማለት ነው ኖሚናል ምንላቸው ደግሞ ምንድናቸው ደስ እንትን የላቸው ማለት ነው right ምንም አይነት ኦርደር ያስፈልጋቸውም እዚህ ጋር ማየት እንችላለን more just quantitative and qualitative data quantitative data are variables whose values result from just counting or measuring something right የሆነ ነገር ሜዠር አድርገን ወይም ካውንት አድርገን ቆጥረን ሊሆን ይችላል የምናገኘው ቫልዩ ነው right ይህ ኳንቲታቲቭ ነው በቁጥር የሚገለጽ ኒውሜሪካል የሆነ ነው right ለምሳሌ number of students in a class በአንድ ክላስ ውስጥ ምን ያህል ስቱደንት አለ የሚለውን ስናይ ምንድነው ቆጥረን ነው አይደል ቁጥር ነው right so number of square feet in house right and also population size of a city right and age of an individual ለምሳሌ አንድ ሰው እድሜው ይሁን ምንድነው በቁጥር ነው የሚገለጸው አይደል ወይም ሜዠር ነው የምናደርግ ወይም ካውንት አድርገን የምናገኘው ከሆነ that's qualitative data right ወይም variable the other one is qualitative variables qualitative variable ምንላቸው ደግሞ they are variables whose value varies by attributes or characteristics በሆነ ባህሪ በሆነ ፌቸር ነው የምንለያቸው ማለት ነው right እርስ በርሳቸው ለምሳሌ gender level of education marital status a color እነዚህ ምንድነው በሆነ ኢንቲቲ ነው ወይም የሆነ አትሪቢዩት ነው ወይም የሆነ ካራክተሪስቲክስ ነው ያላቸው ማለት ነው የምንለይባቸው right ጀነራሊ ስናየው እዚህ ጋር ምንድነው ቫሪያብሎች በሁለት ይከፈላሉ ኳሊታቲቭ and ኳንቲታቲቭ ኳሊታቲቭ ምንላቸው ሜቢ ኖሚናል ይሆናሉ ኖሚናል ማለት ደግሞ ምንድነው ኦርደር አያስፈልጋቸውም ሜቢ ኦርዲናል ከሆነ ደግሞ በኦርደር መቀመጥ የሚችሉ ቫሪያብሎች ናቸው and also quantitative ውስጥ እንመጣ ደግሞ ዲስክሬት ሊሆን ይችላል or continuous ሊሆን ይችላል right continuous ከሆነ ምንድነው በፍራክሽን ወይም በዴሲማል መቀመጥ ይችላሉ ማለት ነው right so but discrete ከሆኑ የሚቀመጡት በምንድነው sorry በናቹራል ናምበር right 1 2 3 በሚለው ይቀመጣሉ ማለት ነው right what discrete variables discrete variables are just quantitative discrete variables are variables for which the values it can be take are countable and have finite number of possibility right finite ወይም ቆጥረን መድረስ የምንችለው አይነት countable የሆነ መቁጠር የምንችለው ከሆነ discrete ናቸው right ለምሳሌ 1 2 3 እያልን የምንቆጥረው አይነት ነገር ነው it is a variable whose value is obtained by counting right በመቆጠር ቆጥረን just 1 2 3 እያልን የምንቆጥረው ነገር ለምሳሌ number of language an individual speak አንድ ሰው አንድ ግለሰብ መናገር የሚችለው የቋንቋ ብዛት ይሄን መቁጠር እንችላለን right እኔ የምችለው አሁን እንግሊዘኛና አማርኛ ቢብል ሁለት መቁጠር ይቻላል number of children per family በአንድ ፋሚሊ ውስጥ ያሉ children የልጆች ብዛት number of students in a class እነዚህ ሁሉ ምን ናቸው ቆጥረን ካውንት የምናደርጋቸው ነገሮች ናቸው እነዚህ discrete variable እንላቸዋለን continuous variable እንላቸው right continuous variable quantitative continuous variables are just variables for which the values are not countable right and have an infinite number of possibilities right count ማድረግ አንችልም እነዚህ
right ካውንት ማድረግ አንችልም እንዲሁም ኢንፋይናይት ናምበር ኦፍ ፖሲቢሊቲ ነው ያላቸው ለምሳሌ ምን ማለት እንችላለን ለምሳሌ አንድ ሰው ቁመቱ ኤጁ ሃይቱ ጂኤንፒ መኒ ሰፕላይ እነዚህ ምን ናቸው ኮንቲኒስ ናቸው right ቆጥረን መድረስ አንችልም እንዲሁም ኢንፋይናይት ናቸው right ቆጥረን መጨረስ አንችልም so continuous variables can take on any numerical values ማንኛውም ቁጥር መውሰድ ይችላሉ ማለት በፍራክሽን ሊሆን ይችላል በዴሲማል ሊሆን ይችላል ሊወስዱ ይችላሉ right and it can be just meaningful divided into smaller increments including fractional and decimal values right divide መደረግ ይችላሉ ማለት ለምሳሌ 0.02 0.03 0.005 ምናምን something infinite የሆኑ ናቸው ማለት right ለምሳሌ አንድ ሰው ቁመቱ 1.75 እንላለን እንጂ ለምሳሌ 1.75 ሜትር ያለው ቁመት ያለው ሰው 1.75 ምን ሴንቲሜትር እንላለን ግን ወደ ሚሊሜትር ስንቀይረውስ ከዛው ያለው እያንዳንዱ ኢንፋይናይት የሆነ ፖይንት ይኖራል right ስለዚህ እነዚህ አይነት ነገሮች ኮንቲኒዩስ ናቸው ማለት ነው continuous variables assume any value between two values right እንግዲህ በሁለት ቫልዩዎች መካከል ያለ ማንኛውም ቁጥር ነው assumption ነው right ለምሳሌ በአንድና በሁለት አሁን ኢንፋይናይት የሆነ ቆጥረን ማንጨርሰው ቁጥር አለ right ቆጥረን ልንጨርስ ማንችለው for example take age ለምሳሌ የአንድ ሰው እድሜ ስንወስድ you can't count right age why not ለምንድነው የአንድን ሰው እድሜ መቆጠር አንችልም በትክክለኛ 22 ዓመት ነው ምናምን እንላለን እንጂ just it's difficult right because ለምሳሌ አንድ ሰው 22 ዓመት ሊሆን ይችላል እንዲሁ ደግሞ maybe 22 ዓመቱ ከ10 መንዝ ሊሆን ይችላል ከ2 ቀን ሊሆን ይችላል ከ5 አወር ሊሆን ይችላል ከ5 ሚኒት ሊሆን ይችላል ከ5 ሰከንድ ከ3 ማይክሮ ሰከንድ ከ4 ሚሊ ሰከንድ ከ8 9 ሰከንድ እያለ ይሄዳል ማለት ነው ኢንፋይናይት ነው right nominal variable ምንላቸውስ nominal variables are a nominal variables is a qualitative variables which do not have natural order or ranking right ranking የላቸው ምንም order ልንሰጣቸው አይችልም right so a nominal variables can have just between two levels example do you smoke right do you smoke ታጨሳለህ ሲል አዎ ወይም አላጨስም ነው አይደል የሚባለው ስለዚህ ባይናሪ ናቸው ሁለት አይነት ምላሽ ነው ያላቸው ባይናሪ ቫሪያብል ሊሆን ይችላሉ ሌላ ደግሞ a large number of level ሊሆን ይችላሉ what is your college major ሊሆን ይችላል each major is level in that case right so categorical ሊሆን ይችላሉ ወይ ባይናሪ ወይ categorical ነው የሚሆኑት nominal variables ናቸው right so the other one is ordinary variables ordinary variable እንደስሙ እንደሚገልጽ ምንድነው በኦርደር የምናስቀምጣቸው ማለት ነው right for example an ordinary variable is a categorical variables for which the possible values are order right the order matters one of them ምንድነው ኦርደራቸውን ማተር የሚያደርገን right for example maybe order variables include maybe socio-economic status right የኢኮኖሚ ደረጃ በአንድ ማህበረሰብ ያለ የኢኮኖሚ ደረጃ አንደኛ ሀብታም እንትን ነው ሁለተኛ ሀብታም ሁለተኛ እንደዚህ ያሉ ኤክስፕሬስ ምናር ኤዱኬሽን ሌቭል ኤዱኬሽን ማስተርስ ዲግሪ ፒኤችዲ ምናምን ያሉ ምን ገልጸው ነገር ኢንካም ሌቭላችን ይውል ምንድነው ኦርደር ነው በኦርደር what are the desirable properties of an econometric model እንግዲህ የኢኮኖሜትሪክ ሞዴል በጣም ደስ የሚለው ነገር አለ ወይም ጥሩ ነገር ምንድነው የሚለውን ስናይ the goodness of an econometric model is judged customarily based on the following desirable properties እነዚህ በጣም አንድ ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል አሪፍ ነው ለመባል የሚያስችሉት ሁኔታዎች ናቸው right the first one is theoretically plausible right theoretically plausible አሪፍ መሆን በቲዮሪ መሆን አለበት አሪፍ መሆን አለበት right ጥሩ መሆን አለበት so the model should be compatible with postulates of economic theories right and adequately describes the econometric phenomena to which it relates right እንግዲህ ኢኮኖሚክ ቲዮሪ ላይ ያየነው ነገር ኢኮኖሜትሪክ ላይም ምን መሆን አለበት ኮምፓቲብል መሆን አለበት ተመሳሳይ ባንድ አይነት አገላጽ ሊኖረው ይገባል right ኢኮኖሜትሪክ አናላይሲስ ሰርተን ያገኘነው ቲዮሪ ከኢኮኖሚክ ቲዮሪ ጋር ምን መሆን አለበት ኮምፓቲብል መሆን አለበት right this is the first criteria or the first desirable property of an econometric model right second one is explanatory ability right explanatory ability that means the model should be able to explain the observation of the actual world እንግዲህ ኤክስፕሌን የማድረግ የማስረዳት አቅሙ ትክክለኛ ሪል ወርልድ ያለውን ኤክስፒሪየንስ በሞዴላችን መግለጽ መቻላችን right
and also it must be consistent with the observed behaviors of the economic variables whose relationship it determines, right? Consistent መሆን አለበት ማለት ነው, right? So the third one is accuracy of the estimates of the parameter. እንግዲህ estimate ያደረግናቸው ፓራሜትሮች መሆን አለባቸው accurate መሆን አለባቸው, right? So the estimates of the coefficient should be accurate in the sense that they should approximate as best as possible the true parameters of the structural model, right? approximation መሆን አለበት ወይም ኮኤፊሺየንቶች መሆን አለባቸው ማለት ነው accurate መሆን አለባቸው, right? The estimate should be, if possible, possess the desired properties of unbiasedness, consistency and efficiency የሚሉ እነዚህን ፕሮፐርቲዎች ማሟላት አለበት ማለት ነው። አንድ ኢኮኖሜትሪክ ሞዴል አሪፍ ነው ለመባል ብሉ መሆን አለበት። ብሉ ማለት ምን ማለት ነው? what unbiased መሆን አለበት፣ ቤስ መሆን አለበት፣ ሊኒየር መሆን አለበት፣ unbiased መሆን አለበት፣ እንዲሁ ደግሞ estimated መሆን አለበት, right? estimated or efficient መሆን አለበት ማለት ነው። እነዚህ ፕሮፐርቲዎች ሊኖረው ይገባል ማለት ነው። the fourth one is forecasting ability, right? predict የማድረግ forecast የማድረግ ability, right? the model should produce satisfactory prediction of future value of dependent or endogenous variables, right? ወደፊት ያለውን የዲፔንደንት ቫሪያብላችን ለውጥ ማሳየት አለበት። ፕሪዲክት እንድንተነብይ ማስቻል አለበት, right? የኢኮኖሚክ አናላይሲስ ወደፊት የመጣው 5 ዓመት የመጣው 10 ዓመት ምን መምሰል እንደሚችል ማሳየት አለበት, right? And the other one is simplicity, right? Simplicity, that means the model should represent the economic relationship with maximum simplicity, right? ሞዴላችን ምን መሆን አለበት? ሪፕሬዘንት ማድረግ አለበት ማክሲመም የሆነ ሲምፕሊሲቲ ሊኖረው ይገባል, right? ሲምፕል መሆን አለበት ሞዴላችን ቀለል ያለ መሆን አለበት, right? the fewer the equations and the simpler the mathematical form, the better the model provides that other desirable properties are not just affected by the simplifications of the model, right? so እነዚህ ቀለል ያሉ መሆን አለባቸው። ሰዎች ቶሎ መረዳት የሚችሉት ቀለል ያሉ ፎርሙላዎች ወይም ቀመሮችን መጠቀም አለበት። ኢኩዌሽኖችን ቀለል ያሉ መጠቀም አለበት ለመረዳትና ለማስረዳት እንዲመች ማለት ነው, right? measure of centralization and dispersion እንግዲህ centralization and dispersion እንዴት measure እናደርጋለን የሚለውን ስናይ the measures that indicate the approximate center of disturbance are called measure of central tendency እያልን በስታቲክስ አይተናል, right? measure of central tendency እያልን እነ ሚን እነ just እነ ሚዲያን እነ ሞድ እነ ቫሪያንስ ያልናቸው ማለት ነው, right? example includes the mean, median and mode, right? እነዚህ ምን ናቸው? measure of central tendency, right? measure of central tendency ማለት ደግሞ approximate የሆነ value ማለት ነው, right? approximate value ወይም አጠቃላይ ያለውን ሚኑን ባንድ ኮንሰንትሬት የሚሆንበትን value ኮንሰንትሬት የሚሆንበትን ቦታ የሚያሳዩ ናቸው, right? and measures that describe the speed of data are measure of dispersion. እነዚህ ምን ናቸው? measure of dispersion ቫልዩዎች በምን ያህል እርስ በርሳቸው እዛ የተገለጹ ባህሪዎች እዚህ ጋር መለየት አለባቸው, right? እዚህ ጋር measure of central tendency ነው። measure of central tendency ማለት ነው አጠቃላይ ቫልዩ ኮንሰንትሬት የሚሆነው የት ጋር ነው የሚለው ነው። የት ቫልዩ ነው አጠቃላይ ፖፑሌሽናችን ኮንሰንትሬት የሚሆነው የሚለውን የሚያሳይ ነው central tendency ማለት ማዕከለኛውን ቦታ የሚያሳይ ነው። በት እዚህ ጋር ግን measure of dispersion ማለት ደግሞ ምንድነው? እያንዳንዱ ያሉ ቫሪያብሎች በሞዴላችን ውስጥ ያሉ እያንዳንዳቸው ቫሪያብሎች በምን ያህል ነው ዲስፐርስ የሚራቁት እያንዳንዱ እንትኖች ማለት ነው ውጤቶች በምን ያህል ነው የሚራቁት ቫልዩዎች የሚራቁት የሚለውን ደግሞ የሚያሳየን ምንድነው? measure of dispersion, right? ለምሳሌ ሬንጅ አሁን highest minus lowest ነው አይደል? ስለዚህ ያለውን በመሃል ያለውን ጋፕ የሚያሳይ ነው ማለት ነው, right? ቫሪያንሳችን ስታንዳርድ ዲቪዬሽናችን እነዚህ የሚያሳዩ ምንድነው? measure of dispersion ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች አይደንቲፋይ አድርጓቸው ማለት ነው, right? the other one is measure of position. that means their position means are used to just locate the relative positions of data value in the data set. እንግዲህ ፖዚሽኖችን የሚያሳዩ ናቸው ማለት ነው፣ ሎኬት የሚያደርጉ ናቸው ማለት ነው። so these measures include standard score, maybe percentile, decile and quartile እያልን ያየናቸው በስታቲክስ ማለት ነው። እንዲሁ ደግሞ population, sample, random variable እነዚህ ምንድነው ወደፊት ቻፕተር 2 ላይ ምናምን ስንሄድ population አለ፣ sampling
ራንደም ቫሪያብል የምንላቸው ነገሮች ስላሉ እነዚህን ቤዚክ ተርሞችን መረዳት ስላለባቸው ነው right so the statisticians try to make inference from just sample to population right እንግዲህ ስታቲክስ የስታቲክ ሊቃውንታት የሚሰሩ ምንድነው ብዙ ጊዜ ከፖፑሌሽኑ አይደለም ሁሉን ነገር አናላይዝ የሚሰሩ right ከሳምፕል ነው ማለት ነው right ከፖፑሌሽኑ ሰም የሆነች ነገር ይወስዱና ያችን ሳምፕል ነው አናላይዝ ወይም ስተዲ የሚያጠኗት ማለት ነው right so it's important to distinguish between sample and population ስለዚህ ሳምፕል እና ፖፑሌሽን የሚለው ነገር በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው እንደዚህ አይነት ጥናቶችን ለማድረግ right so a population consists of all subject human or otherwise that are being studied ነው አጠቃላይ ምናጠናው ጥናት ምናደርግበት ምንድነው ፖፑሌሽን እንለዋለን right ለምሳሌ የኢትዮጵያን ህዝብ አኗኗር ለማጥናት ብንፈልግ አጠቃላይ የኢትዮጵያ ህዝብ በኢትዮጵያ የሚኖር ህዝብ ምንድነው ማለት ነው የፖፑሌሽን እንለዋለን right study የምናደርገው ነው right so most of the time due to the expense time size of the population medical concern it's not possible to use the entire population for statistical study right therefore researchers use sample right እንግዲህ አሁን አጠቃላይ የኢትዮጵያን ህዝብ ቁጥር አኗኗር ለማየት በጣም አስቸጋሪ ነው ከምን አንፃር ከኤክስፔንስ ከወጪ አንፃር ከታይም አንፃር ከሰዓት አንፃር ከሳይዝ ኦፍ ፖፑሌሽን አንፃር ከህዝቡ ቁጥር ብዛት አንፃር እንዲሁ ከተለያዩ ነገሮች አንፃር በጣም አስቸጋሪ ነው right ስለዚህ ስታቲካል ስተዲ ለማድረግ ምን ነው የምንወስድ ሳምፕል ነው የምንወስድ right ሳምፕል የተወሰነች ሳምፕል ወስድና እነዛ ነው ስተዲ የምናደርገው የአጠቃላይ ፖፑሌሽኑን ይወክላሉ ብለን የምናስባቸው ማለት ነው right so a sample is a group of subject related from population right ሳምፕል የምንላቸው እንግዲህ የሆኑ ሳብጀክቶች ናቸው ግሩፕ ኦፍ ሳብጀክት ናቸው ግን ፖፑሌሽኑን ምን የሚሆኑ ናቸው የሚወክሉ ከፖፑሌሽኑ የወሰድናቸው ናቸው right so if the subject of a sample are just properly selected most of the time they should possess the same or similar characteristics as the subject in the population ስለዚህ ብዙ ጊዜ ምን ወስደው ሳምፕል ከፖፑሌሽኑ ከሆነ በትክክል ከወሰነ ፕሮፐርሊ ሴሌክት ካደረግነን just የምናገኘው ውጤት ምንድነው ተቀራራቢ የሆነ ውጤት ተመሳሳይ የሆነ ውጤት እናገኛለን ማለት ነው ራንደም ቫሪያብልስ ምንለው ምንድነው ራንደም ቫሪያብል ወይም ስቶካስቲክ እንለዋለን በኢኮኖሜትሪክ ስቶካስቲክ እንለዋለን right ወይም ዲስተርባንስ ተርም እንለዋለን so a variable was defined as characteristics or attributes that can assume different values እንግዲህ ቫሪያብል የሚለውን ስናይ ምንድነው የተለያዩ ቫልዩዎችን አሲም እናደርግበት ነው right የተለያዩ ቫልዩዎችን መወከል የሚችል ማለት ነው so various letters of the alphabet maybe such as x y z are used to represent variables እነዚህ ቫሪያብል ለማለት x ሊሆን ይችላል y ሊሆን ይችላል z ሊሆን ይችላል p ሊሆን ይችላል መጠቀም ይችላል ማለት እንደፈለግን right since the variables are associated with probability they are called random variables ብዙ ጊዜ ምንድነው እነዚህ ቫሪያብሎች ከፕሮባቢሊቲ ጋር አሶሺየት ይቆራኛሉ ስለዚህ ብዙ ጊዜ ምንድነው ራንደም ናቸው ማለት ነው right they are random so random variable የሚለውን ደግሞ ስናይ is a variable whose value are determined by chance right እንደ ቻንስ ነው ማለት ነው እንደ ድል ነው እንጂ ስፔሲፊክ ኤግዛክት ማወቅ አንችልም right that is what random variable mean random variables use the probability experiment of choosing 3 coin maybe 3 ሳንቲሞችን ለምሳሌ ወደ ላይ ብንወረውር የምናገኘው ፕሮባቢሊቲ እንደዚህ ይመስላል right ቲቲቲቲ እንግዲህ ቴብል መጠቀም ትችላለህ ወይም ትሪ መጠቀም ትችላለህ ይሄን ማምጣት ትችላላችሁ ማለት ነው እነዚህን ታገኛለች so x is random variable for the number of heads then x assumes the value 0 1 2 or 3 እነዚህ ሊሆን ይችላል ማለት ነው so thank you for watching the video so if you like the video just don't forget to share for your friends for maybe any other person who you think it's important for him right so thank you